Мидхъуыддӕгты министрады уагъд ӕрцыд ӕрвылкъуырион оперативон ӕмбырд. Ӕмбырды куыстӕн сӕрдариуӕг кодта мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь. Ведомствойы къухдариуӕггӕнӕг сӕйрагдӕр банысан кодта, ивгъуыд къуыри Плиты Ароны уынгыл мидхъуыддӕгты министрады сӕрмагонд дӕлхайы кусджыты хайадистӕй цы ӕбуалгъ цау ӕрцыд, уый. Сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд ОМС-йы ӕртӕ ӕмкусӕджы зӕрдӕхсайгӕ сты дыууын астаздзыд ӕмбӕстаджы фӕнӕмыны хъуыддаджы. Куыд ӕмӕ цӕмӕн ӕрцыд ахӕм гуымир закъонхалӕн цау, фӕтк ӕмӕ ӕмбӕстӕгты дасинад чи хъуамӕ хъахъхъӕна, уыдоны рдыгӕй, загъта министр. Наниты Игорь сарӕзта карз уайдзӕфтӕ министрады къухдариуӕггӕнӕг скондӕн. Уый ахӕм цауты аххосагыл банымадта службӕйон дисциплинӕ ӕмбӕлон кӕй нӕу, уый. Ацы хъуыддаджы фӕдыл Генералон прокуратурӕ бакодта уголовон хъуыддаг, ӕвзӕрст цӕуынц ӕрцӕугӕ цауы ӕууӕлтӕ. Ӕмкусджытӕ ӕрцӕудзысты закъонмӕ гӕсгӕ карз ӕфхӕрд, загъта мидхъуыддӕгты министр. Цхинвалы районы мидхъуыддӕгты управленийы автоинспекци ӕмӕ милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды ӕмкусджытӕ рейдон мадзӕлтты рӕстӕджы Цхинвал-Ленингоры фӕндагыл баурӕдтой автомашинӕ ВАЗ-2106. Дыууӕниуаздзыд шофыры машинӕйы барадхъахъхъӕнджытӕ сбӕрӕг кодтой Калашников автомат ӕмӕ цуанон хӕцӕнгарз ис фӕндзай аст 30 нӕмыгимӕ. Оперативон-профилактикон ӕмӕ рейдон мадзӕлттӕ мидхъуыддӕгты органтӕ уадзынц, цӕмӕй наркотикон буарадтӕ ӕмӕ хӕцӕнгарз ӕнӕзакъонӕй парахат ма цӕуой, уый тыххӕй. Мадзалы фӕлгӕтты паддзахадон автоинспекци, криминалон милици ӕмӕ милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд сгарынц транспортон фӕрӕзтӕ, цӕмӕй ӕнӕӕмбӕлон гӕххӕттытӕ ӕмӕ нозтджынӕй чи бады рулыл, уыдон цӕуой бӕрӕг. Ивгъуыд къуыри республикӕйы фӕндӕгтыл сбӕрӕг 265 фӕткхалӕн цауы, фӕндзай авд шофыры. Нысан ӕрцыдысты ӕнӕӕмбӕлон гӕххӕттытӕй. Авд шофыры автотранспорты скъӕрдтой нозтджынӕй. Горӕты мидхъуыддӕгты управленимӕ ӕртыккӕгӕм марты фехъусын чындӕуыд, зӕгъгӕ, микрорайон Северныйы бӕрӕг адӕм архайынц бирӕуӕладзыгон хӕдзары фатер бацахсынмӕ. Ӕрцӕугӕ цауы бынатмӕ ӕрвыст ӕрцыд мидхъуыддӕгты министрады слестгӕнӕн оперативон къорд. Оперативон кусджытӕ баурӕдтой ӕртӕ нӕлгоймаджы, сты Цхинвалы цӕрджытӕ. Ӕнӕзакъон архайды тыххӕй ацы нӕлгоймӕгты ныхмӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг ӕрвыст ӕрцыд горӕт Цхинвалы тӕрхондонмӕ. Ивгъуыд къуыри республикӕйы фӕндӕгтыл паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ банысан кодтой ӕртӕ фӕндагон-транспортон цауы. Фӕндагон-транспортон цау ма ӕрцыд цыппӕрӕм марты. Хъайтарты уынгыл шофыр кӕй нӕ сарӕхст рулимӕ, уымӕ гӕсгӕ кӕрӕдзийыл сымбӕлдысты ӕртӕ машинӕ. Цӕфтӕ авариты рӕстӕджы ничи райста. Ӕхсӕнадон ӕдасдзинад хъахъхъӕныны милици банысан кодта службӕйы сырӕзты бон 12 февралы. Фыццаг рады службӕ, стӕй хорзӕхтӕ, уымӕ гӕсгӕ бӕрӕгбоны нӕ бантыст цытджын мадзал ауадзын. Службӕйы ветерантӕ ӕмӕ куысты дӕнцӕг ӕвдисыты ӕнтыстытӕ банысан кодтой абон. Мидхъуыддӕгты министры номӕй ӕмкусджытӕн службӕйы сырӕзтыл 25 азы цы хӕсты цытӕн раарфӕ кодта ӕхсӕнадон ӕдасдзинад хъахъхъӕныны милицийы хистӕр Пухаты Мераб. Мидхъуыддӕгты министрады мидӕг дӕтдӕр хӕйттӕй алчидӕр дзы йӕхи мидӕг вазыгджын у, хъӕуӕг у, фӕлӕ общественный порядок, общественный безопасность ацы направление мидхъуыддӕгты министрады йе ӕвдайӕм хай иуылдӕр мидхъуыддӕгты министрад арӕзт у уыдонӕй. Мӕ сӕ куыст у фылдӕр афтӕ сисгӕ адӕмимӕ, непосредственный контакт кӕнынц адӕмимӕ, уый сисӕм участковыйтӕ, патрульно-постовой службӕтӕ, мӕ ӕндӕр ӕндӕр направлени ГАИ, дорожно-патрульный служба иууылдӕр кусӕм постоянный контакты стӕм адӕмимӕ. Мӕ нӕ разы ис стыр хӕстӕвӕрд, уыцы хӕстӕ абон иог, йӕ сырӕзт абон иог, ссӕуынц хӕст, аз-азмӕ нӕ куысты мидӕг ис ӕнтыстытӕ, вӕййынджы байдайыс дӕр, недостатоктӕ, уыдон дӕр. Афӕдзы кӕрон итогтӕ куы вӕййын байдайы, уӕд сӕ уым бахынцын байдайӕм. Мах хъуамӕ уыйас саразӕм, цӕмӕй дӕр нӕ адӕм, кӕй тыххӕй мах кусӕм, уыдон алы хатт дӕр сӕхи хатой ӕдас, нӕ республикӕйы мидӕг кӕмфӕнды дӕр кӕм цӕрынц районты сты, кӕмдӕр дард хъӕуты сты, ӕви мӕнӕ горӕты мидӕг арлан дӕр хъуамӕ хатой, что сӕ фарсмӕ кӕй стӕм мах, уый. Майдантӕй, ӕхцайы премитӕй, арфӕйы гӕххӕттытӕй риуылдарӕн нысӕнттӕ ӕрцыдысты хорзӕхджын службӕйы кусджытӕ, милицийыл 100 аз ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады ветеран, ахӕм ведомствойон майдантӕй рахицӕн кодтой бирӕ азты мидхъуыддӕгты органты райрӕзтмӕ йӕ хайбавӕрд чи хаста, уыцы адӕмы. Абон кӕд хӕссынц мидхъуыддӕгты органты ветераны кадджын ном, уӕддӕр сӕ хъус дарынц министрады цардмӕ. Пухаты Мераб ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй ветерантӕ сӕ фӕлтӕрдзинад дих кӕнынц ӕвзонг фӕлтӕримӕ. Тегкаты Олег, Дзигойты Алыксандр, Уалыты Алыксандр, Нӕрыкъаты Нодар, Цхуырбаты Лев сӕрысуангӕй ӕхсӕнадон ӕдасдзинад хъахъхъӕнынады милицийы хицӕн службӕты чи фӕкуыста, уыдон. Ивгъуыд азы бакӕнгӕ куысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ службӕ ӕхсӕнадон фӕтк хъахъхъӕдта 93 культурон-массон мадзалы. Хайад та дзы райстой 4000-ӕй фылдӕр ӕмкусӕджы. Фадыгон инспектортӕ хъуыддаджы Цхинвалы районы мидхъуыддӕгты управленийы фадыгон инспектор, милицийы капитан Батиаты Роин сарӕзта хыгъд 2010 азы бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Дменисы хъӕуон администрацийы агъуыстмӕ ӕрбацыдысты хъӕуы цӕрджытӕ. Роинӕн ивгъуыд аз цы бантыст бакусын йӕ комбӕстӕгтимӕ ӕмгуыстгӕнгӕ, уый банысан кодта йӕ раныхасы. Хъӕуӕй хъӕумӕ километртӕ скъуыддзагкӕнинаг фарстатӕ та ӕмгъуызӕттӕ. Дменисы цӕрджытӕ фадыгон инспектор архайдимӕ разы сты, адӕмы тыхсын кӕнынц цардуагон проблемӕтӕ ӕмӕ нӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Цхинвалы районы къухдариӕгадмӕ, цӕмӕй кӕрӕдзийӕн ӕххуысгӕнгӕ рахизой сывзӕргӕ къуымауӕй. Ис нӕм спортивный комплекс, тынг хорз, борьбайӕ, боксӕй, мӕ кӕннод сӕ рӕстӕг дзӕгъӕлы сафынц, ӕхсӕвыгӕтты, ӕхсӕвыгӕтты бирӕ бирӕ зайынц. Мӕ исты посодействуйте. Хӕрдгӕ донӕй кӕнынц дохӕрӕг, мохтон мӕлӕм Нӕ бадзырдтой афтӕ. Цы бадзырдтой? Мӕнӕ уый Мӕнӕ ма интересон. ӕрцӕудзӕни, махӕн дон нал уыдзӕни. Ом цал фыдӕбон кодтой, уыцы лӕппутӕ. Дӕ сывӕллӕтты Леохимӕ бакӕнай, нӕ? Мӕ чидӕр уым уый куыд йӕ царды. Ӕз четвертый 40 азы мидӕг Чъребайы дыууӕ хатты йеддӕмӕ нӕ уыдтӕн. Ценнӕ. Ценнӕ просто мын ӕй зӕгъ, мӕ уый ӕрцыдис, нӕ мӕ зӕрбадти, ай мӕн у, ай мӕ зӕхх уайыс балхӕдту. Цасӕй дӕм хосӕзоныс ды, цал хатты сӕ фӕдзӕхса. Ардыг ацу кӕмӕ, цӕмӕй дӕ сывӕллонӕн гыццыл цыдӕр бакусай, мӕнӕ бахӕссай, лӕппутӕ. 15 лӕппу, ацу просто кӕмдӕр кусынц, мӕнӕ рапаткъамӕ хӕдзар амайын, чи плитка кӕны, чи цӕуразы. Машину дӕр нӕ дӕттынц, физически нӕ дӕттынц. Министры бынӕттӕ нӕ куры, еды бынӕттӕ нӕ куры, бакуса. Ме сывӕллӕттӕ кӕрдзын бахӕссын. Мусорцӕм нал цы мусоровоз нӕм ис, мӕнӕ нал цы мусоровоз. Аюты хӕлц фӕндаги тыххӕй. Мӕ кӕлгӕнӕг мисты саразын адӕмӕн сӕ узмӕ канаута байдзаг кодтой сӕ мусорӕй, доны канаутӕ ӕмӕ сцадвӕй мӕнӕ овраг кӕлын байдавысты. Мӕ сӕм нӕ цӕуид машина. Кӕд исты гӕнӕн уӕд исты сплан кӕнын хъӕуы. Хъӕуы цӕрджытӕ басастысты сӕхи къахдзӕфтӕй, тыхтӕй, ӕмбарындзинадӕй дӕр бынаты хуыздӕрырдӕм фӕивӕн кӕй ис цалдӕр фарсты. Зӕгъӕм, хъӕумӕ нуазыны дон цы сӕйраг хӕтӕлӕй цӕуы, уырдӕм цӕрджытӕ баиу кӕнынц сӕхи донуадзӕнтӕ ӕмӕ афтӕмӕй сӕрды донхӕрӕг кӕнынц сӕ цӕхӕрадӕттӕ. Хъӕу баззайы ӕнӕдон, сӕ куыст цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕруромынц куыстуӕттӕ дӕр. Уый ма хӕдзарон фосӕн хъӕубӕстӕ радгӕстӕй нал лӕууынц, уымӕ гӕсгӕ дзӕгъӕлхъом сафы цӕхӕрадӕтты кӕйдӕр фыдӕбон. Бирӕ хатт хӕдзарон фос свӕййы аварийы аххосаг. Дыууӕ цауы дӕр фадыгон инспекторы ныхӕстӕм гӕсгӕ бӕрндзинад хӕссӕг у фосы хицау ӕмӕ фиды ивар тӕрхондоны снысанмӕ гӕсгӕ. Сатихъары цӕрджыты раз хыгъдон ӕмбырд ауагъта милицийы майор Джиголаты Родион. Хъӕуы администрацийы хистӕр Дыгъуызты Николай банысан кодта, фадыгон инспектор кӕй у ӕххуысгӕнӕг, цӕрджыты раз ӕвиппайды чи ӕрбалӕууы. 10 азы иумӕ кусӕм Борисовичимӕ. Мӕ хӕлцы рӕстӕджы нӕм бирӕ жалобатӕ нӕм бирӕ уыдис. Мӕ хӕлцы жалобаты тыххӕй кӕддӕриддӕр бахадыздыстӕм мӕнӕ нӕ участковимӕ, нӕ иу нӕ загъта, йӕхӕдӕг дӕр-иу ӕрбацыди, кӕд-иу ахӕм хъуыддаг уыдис ӕмӕ-иу дзы хъуыдис мӕнӕ фылдӕр. Органты кусджытӕ, уӕддӕр-иу сӕм фӕдзырдтон ӕмӕ-иу рӕстӕгыл-иу алыхатт дӕр Хыгъдон ӕмбырдтӕ дарддӕр цӕудзысты 12 марты Цъинагары хъӕуы ӕмӕ Ленингоры поселочы администрациты. 13 мартӕй фадыгон инспектортӕ хыгъдтӕ араздзысты Цхинвалы цӕрджыты раз. Фӕд-фӕд цӕуынц криминалисттӕ. Мидхъуыддӕгты министрады эксперттӕ-криминалисттӕ фыццӕгӕм марты банысан кодтой сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Центры кусджытӕн раарфӕ кодта хистӕры хӕдивӕг милицийы дӕлбулкъон Ӕлборты Уырызмӕг ӕмӕ схорзӕхджын кодта ӕвзонг экспертты кады грамотатӕй. Кокойты Сослан, Къусраты Руслан ӕмӕ Гӕджиты Азӕмӕт каст фесты Мидхъуыддӕгты министрады хаххыл уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон Волгограды. Иууыл хуыздӕр дӕснытӕ ацы фадыджы уадзы Волгограды академи. Ӕнтыстытимӕ ӕрцӕугӕ ацы лӕппутӕ сӕ куыст дӕр кӕнынц ӕнтыстджынӕй. Эксперттӕ-криминалисттӕ цӕуынц ӕрцӕугӕ цауы бынатмӕ, аразынц экспертизӕтӕ, кӕнынц иртасӕн сгарӕн куыст. Мадзура ӕвдисӕнтӕ, фыдгӕнӕджы фӕдтӕ. Ӕцӕг дӕсныйӕн бирӕ цӕуылдӕр дзурӕг сты. Хорз эксперт фӕд ссардзӕн, раиртасдзӕн ӕмӕ сбӕрӕг кӕндзӕн, чи у зӕрдӕхсайгӕ ӕмӕ йын цы ахаст ис ӕрцӕугӕ цаумӕ. Ивгъуыд азы кӕроны ссӕдзӕм ноябры Згъудеры сыгъдӕг Гиуӕргийы аргъуан батыдта бӕрӕг фыдгӕнӕг, ныппырх кодта аргъуаны мигӕнӕнтӕ. Ӕвзонг эксперттӕ ӕрцӕугӕ цауы бынаты бакуыстой дырыс, лӕмбынӕг ӕмӕ ссардтой иунӕг къухвӕд, ӕнгуылдзы ныв, афтӕ бӕрӕг ӕмӕ бӕрндзинадмӕ конд ӕрцыд фыдгӕнӕг. Лӕппутӕ та райстой ӕмбӕлон арфӕйы гӕххӕттытӕ. Нӕ эксперттӕ аразынц, традицион экспертизӕтӕ кӕй хонынц, ахӕмтӕ. Ис сын фӕнд сӕ зонындзинӕдтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнынмӕ, ацӕуын ахуырмӕ ӕмӕ райсын ноджы ӕндӕр хуыз экспертизӕтӕ аразыны бар, куыд зӕгъӕм, автотранспортимӕ баст. 11 эксперты стӕм ӕд хистӕр. Мӕн аразӕм къухфӕдтыл экспертизӕтӕ дактилоскопия, баллистика, взрывотехника, химия, почерк. В основном самый фылдӕр почеркмӕ дактилоскопия. Традиционный тесты дактилоскопия, баллистика, химия, взрывотехника, тоже это основной вступление. Ну, на данный момент на наш автотехник, шамай авария бертеластаджица, фалама ма витам экспертиза хавитхе, шамай нахима бнато, ма ошос фанд канам шамай витам автотехник вали шамай доктор ма химия дар ма взрывотехника дар фанд кам шамай витам, ма нанаг поколение. Техника на данный момент хастастам гецелан ждар шух тайма надеюсь маца ошос охастхенстам. Экспертон-криминалистон центры кусы фондз сылгоймаджы: Цӕритты Илона, Кокойты Альбинӕ, Гаглойты Аделя, Болататы Светӕ ӕмӕ Наниты Фатимӕ. Кусынц нӕлгоймӕгты ӕмрӕнхъ. Радмӕ гӕсгӕ цӕуынц ӕрцӕугӕ цауы бынатмӕ. На чжытӕ эксперттӕ в основном кусынц астӕккӕ химияйыл. Выявление наркотических веществ ма цынӕ таблеткӕтӕ, хустанеттӕн экспертизӕтӕ разын. Центр ивгъуыд аз бакуыста 127 ӕрцӕугӕ цауы бынаты. Сӕ лабораториты сарӕзтой 71 экспертизӕ ӕмӕ 142 иртасӕн куыст.